Nadrzistany szoferok. No, jada sam dzisiaj do piekła, w styrce, wiecie, filuja, bo to tak z górki było, stoi nyska. A na nim napisane, no co zawsze na nyskach napisane, stoi policjo. Jada jakich takich ino uwidział, to jada ci tak, wiecie, wyżykiem, nie? Wyskoczył ci łoros jeden taki młody, wyfuknął, pomachał, pofumlował tym lizokiem, no to jo po brymzie i odkręcą szyba, on kumie. Dzień dobry, kontrola drogowa, papiery proszę. No to jo mu na to. Wszystkie papiery? Kuknął ci tak na mnie i rządzi. Ha, szofer słepał, co? Ale fest słepał. Zazierą ci jo na niego i po chwilce. To kamuś chopie, a bu co? Co byś się naprał jak beluwa, ja? A on tak dalszy kuko na mnie zazierał i go do... Pójdą oni ze mną do radiowoza. Zaroski, moment, ile poski pozmetlą. Idziemy do tej nyski, tam ci już drugi styrcy, taki młody, pierwsza służba, no szychta można mieli. Idziemy tak, deptamy ku tej nysce, a on ci ten pierwszy wartko przede mną wkarował i wrzescy. Jorguś, gościa mamy, juhu! Rod jak studiosków i sobie sprawiedliwości stało się zadość, dali mi ten, wymienili te nuple te takie, dali mi ten taki jeden. Obywatelu, to jest probierz czyjmości, dmuchajcie! Wyboczcie, pachoczku, wyboczą mi łobia, a co to jest? No to ci jest ten probierz czyjmości, inaczej to się mianuje balonik. Naciągam ci go tak. Ping! A oni ale wyboczą ja. Z tego co pamiętam, jeszcze władzą to balon zdziepko inaczej wygląda. Blank inaczej niż ten kondon. Wy mi sam nie dyskutujecie, obywatelu, i odmuchajcie, a fest. Wyboczą mi pałczku. Oj, wyboczą jeszcze proszę peknia, ale ja się brzydza. Nie to jest blank żadny. Ale tu, w Tarłecka. A, te szklane coś. A, to proszę pekle. Nie spokopek. Dmuchom, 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 dmuchom. Brrr, brrr. Wyboczą mi oni, ale barzy już nie prawda? Można zdziepko do dmucho ten wasz kamrat, co? Nie róbcie sam człowieku jajec, mocie dmuchać i teraz. No to proszę pięknie. Na dmuchojek wiele wlazło i nic się nie pokazało. Ten jeden policjant zazierał tak w oglądu tym próbieściwości, patrzy i godo. Ty, Jorguś, daj no sam na ten drugi, bo ten chyba jest popśniony, no nie? Dali mi inszy, nie, biera. Panie szofer, dmuchajcie! A co jest, kurwa, jajca robicie, co? Co jest w mordę? Replay jakiś? Do roboty, ale się umyją, nie? Macie dmuchać, a nie dyskutować. Proszę pychnie. Na dmuchojek ten drugi już zaś nic nie wykazało. Ten policjant tak kuko rządzi. To wy, panoczku, richtig? Nicej się nie słepani? Kurde, to ja ci chopę już bez 15 minut, co ani nie kapki nie szluknął, no nie? To po jakiemu pan szofer tak dziwucznie godocie? O, no to trzeba się było zaroski o to zapytać, nie? Bo ja panie władzo wiedzą, oni to ją od dzieciństwa tak godą. Sprawiał Eugen z Pnioków.